Ṣbaḥ lxir, ay aggur muzzen itran. Acu ara d-xedmeɣ dagi? Ffeɣ syagi! Ffeɣ ɣiwel! Ffeɣ! Ffeɣ ad k-wteɣ s tebwaṭ-agi! Acu kem-yuɣen? Tɣileḍ ur ẓriɣ ara? Ẓriɣ ara belli tleḥḥuḍ akked Ṣafiya, ha? Ffeɣ syagi ɣiwel! Ur ḥwaǧeɣ ara akk ad uɣaleɣ ad waliɣ udem-ik dagi, tfehmeḍ? Lɛar tawiḍ ddnub deg-i a Malika. Nekk ay ileḥḥun d tinna. D kemm i ḥemmleɣ, ah! Ffeɣ! Dégage! Ad tili lḥaǧa rxiset, ṭṭerrifen seg-s akk medden. Mi qerbeɣ ɣur-s, ay ɣlayet, ay ur ẓriɣ ayen. Allô? Allô, a Malika. Oui, a Yamina. Oui. Nniɣ-am, leɛnaya-m, ḥader iman-im, axaṭer atan Masinisa ay ileḥḥun netta d Ṣafiya. D wis tlata iberdan ayagi tura i ten-id-mmugreɣ deg sin yid-sen. Ay axeṣṣar-iw! Arǧu kan ad iwali, arǧu. Ruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Ṣaḥḥit. Cwi kan ur yi-tesderɣel ara. Wa Ṣafiya, di leɛnaya-m ala kemmini kan i izemren i tefruḍ ugur-agi deg wayeg i d-ḥeṣleɣ nekk d Malika. U yerna d la faute-im. Ad truḥeḍ ar ɣur-s tout de suite, ad s-tiniḍ ulac acu yellan gar-aneɣ. Atan s acu tesla neɣ s wi ɣ-d-iwalan ur ẓriɣ ara, u kemmini teẓriḍ belli ur leḥḥuɣ ara yid-m, teẓriḍ belli d aḥwiǧi kan i teḥwaǧeḍ. Di leɛnaya-m siwel-as, in-as belli c'est un malentendu, in-as ulac d acu yellan gar-aneɣ. Widen ijerrben tayri, nitni yeshel lfiraq. Nekk asmi ɛuhdeɣ taḍsa, ǧǧan-aɣ sidi leqqaq. Xefna lɛandaw tensa, ad iṭij-iw yugi ad yecraq. Akken ibda lwerd iwefsa, ur iɛeṭṭel din yeḥraq. Fkiɣ-am acawaḍ a Ṣafiya, fkiɣ-am aḥaruq, tukreḍ-iyi Masinisa, u yerna ur tecbiḥeḍ ara i xalti. Cwiṭ n lqahwa, après ad ɛeddiɣ ad ṭṭakiɣ akk limuṭuyen-nni. Sɛiɣ tlata n limuṭu, sɛiɣ snat tkeryas ass-agi. Sefhem-iyi deg leɛnaya-m a Yamina, amek i ten-twalaḍ? Ḥku-yi-d en détail. Xaṭer ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, Ṣafiya, c'est vrai que ur s-fkiɣ ara confiance. Ah, ur s-fkiɣ ara confiance du tout, du tout. Mais Masinisa, fkiɣ-as confiance, ẓriɣ belli iḥemmel-iyi. Ḥku-yi-d en détail d acu twalaḍ, d acu tesliḍ, amek i yella lḥal, anda, am wamkan. Ay axti a Malika, ur d-ruḥeɣ ara ad kem-beṭleɣ f lxedma-m. Meɛna ma tebɣiḍ ad m-d-ḥkuɣ s lemɣawla. Axaṭer tikkelt tamezwarut i ten-walaɣ ur bɣiɣ ara ad m-d-ḥkuɣ, tikkelt tis snat kifkif, mi tikkelt tis tlata nniɣ-as ilaq ad tẓer Malika s acu yellan gar-asen. Twalaḍ le parc n lycée anda akka yella le lac la k-ttneqlent? Aɣ-d sin iberdan di lpark n lycée-nni. Ihi tikkelt tamezwarut ssakdeɣ ulac win yellan, mi tikkelt tis snat mi d-ɛeddaɣ l'après-midi-nni, walaɣ-ten deg sin yid-sen. Xelɛeɣ. Wteɣ-d demi-tour, uɣaleɣ d tazzla, uqbel i yi-d-walin. Acuɣer? Axaṭer d abrid wis tlata i ten-id-mmugreɣ deg sin. Amek, amek i Lxedɛa akked yiwet tinna, c'est pas possible. Tecmet. En plus, iḥemmel-iyi. A Malika, nekkini ḥkiɣ-am-d ayen walaɣ, mi ur ẓriɣ ara. Ur sɛiɣ tisura n tidet, ur sɛiɣ tisura n lekdeb. Nniɣ-am-d ayen walaɣ, mi ur neẓri ara d acu yellan gar-asen. Ça existe, l'amitié gar wergaz d tmeṭṭut. Aql-aɣ en 2025. Uqbel ad tewteḍ am wakken d-tenniḍ, tewteḍ akka s tbewwaṭ, ilaq ad tessuriḍ. Wa Ṣafiya, truḥeḍ ɣer Malika neɣ mazal? Nniɣ-am ilaq ad s-tiniḍ. Xaṭi ur s-ssawleɣ ara. Xaṭi a Massi, ur s-ssawaleɣ ara. Aql-i d tamuḍint, yerna d aṭṭan n tayri. Ḥemmleɣ-k a Massi, mmuteɣ fell-ak. Amek? Ad aɣ-iqal Ṛebbi. Ass-agi ad m-fkeɣ le dernier délai-inem. Ma ur truḥeḍ ara ar ɣur-s d'ici 20 heures du soir, atan ma ur ruḥeɣ ara ar baba-m, mačči d argaz. Arǧu ur trakruci ara, ad k-d-sfehmeɣ. Alu, a Malika, ulac d acu yellan gar-i nekk d Massi. Niqal yebɣa-yi i tazwara, après ugiɣ-t. Mi uqbel ad kem-yissin. Ad m-d-iniɣ kan tidet, lukan mačči d kemmini tili aql-aɣ akken. Ulac win i kem-iḥemmlen kemmini, tweɛreḍ, yemma-m tekṛeh-ikem, Massi d amanipuli kan i temmanipuliḍ. Tura, nekk yid-m c'est fini, ḥader ad tuɣaleḍ ad yi-d-thedreḍ, ḥader ad tuɣaleḍ ad yi-d-tessikdeḍ. Tfehmeḍ? Avant de juger une personne, il faut se renseigner. Il y a toujours une histoire derrière chaque silence, une raison derrière chaque choix et une vérité que tu ne connais pas. Ne te fie pas aux apparences, mais aux paroles rapportées. Cherche la vraie version avant de condamner. Car juger sans savoir, c'est souvent blesser sans raison.